Hola carrinetes, hoy os traigo un nuevo vídeo en el que estoy con mi mejor amiga Yanira y su novio Balta, que también es mi mejor amigo. Bueno, hoy vamos a hacer slime, ¿vale? Bueno, vamos a empezar. Bueno, aquí tenemos todos los ingredientes que tenemos: cola blanca y otra cola blanca. Venga, decir uno. Purpurina, detergente. Un bol, que este es un bol, y tres cucharas. ¿Y otro bol? ¡Ah! Uno para él, otro para mí. Hay muchas purpurinas. Hay de color azul, rosa con bolitas, ¿vale? Algo así. Y esto. Y otro bol que está aquí. Y bueno, vamos a empezar por el slime. ¿Quién empieza primero? Yo. Mira, yo hago primero el slime y después tú, ¿vale? ¿Y yo? No, vosotros no, tú también. ¿Y yo no lo hago? Sí, la tú se lo ves. ¿Cuánto le he hecho? Sí, yo te ayudo. Ah, vale, así. Por las mil. Madre mía, qué asco, ahora tengo que... Espera. La has puesto al revés ahí, ¿eh? ¿Eh? La has puesto al revés. Claro. ¿Qué dices? Ah, no, sí, como así. Pero yo lo he abierto con la cuchara. Digo, con la mano. Yo no tengo. ¡Qué asco, Asher, tío! ¡Que es pegamento tóxico! Oye, Están viendo, Asher. vale, he copiado toda mi mochila. Pues que me vean, ¿qué quieres que les diga? Qué asco. Le vamos a meter un poco de cola. ¡Ay! Le he echado. Un poquito, ¿eh? Esto es mucho. Ya está. ¿Esto es mucho? No, echa más. Esto es poco. Esto es un poco. Sí, mira esto. ¡Ah! ¡Me da un ti, cola! Se ha hecho lo mismo. ¡Que mira! Me das palabrotas en mi vídeo. ¡Que mira lo que está haciendo! ¿Qué haces? Gotear. Se me está cayendo. Vale. Lo cierro. Madre mía, esto ya... Ay, yo sí, una vale. vez. Da igual, tío, déjalo ahí. Espera. ¿Para luego sacarlo otra vez? Sí. Vale, lo vamos a cerrar. Aquí tengo la cola, que no sé si la veis, que si voy a hacer así, pues se va a derramar todo. Yo voy a echarle un poquito de purpurina de esto. Pero yo tengo un poco de eso. Después os enseño el resultado. ¿Me das? Sí, Madre mía, me has echado mucho. ¿qué quieres que le eche poco? Sí. Y después, ¡ya está! Vale, y ahora un poquito de rosa. Luego se queda naranja. ¿Naranja? Sí, eso sí. Mira, Ya, por favor. Le echo un poco de Se va. rosa. Y se Ya va a está. quedar. Tú también. Le echas rosa. ¿Para qué lo tapas? Y vamos a remenar. Remenar o remenar, como se dice. remover. Qué feo que era. Se está quedando, bueno, se está cagando, he dicho. Se está quedando bonito, pero no bonito del todo. Naranja, Es que la gente lo hace con purpurina dorada y le sale dorado. dorado. Ya. Sí, Hubiera cogido el rojo. da igual. Le voy a echar más. Pero no he hecho todo el bote, ya tendría que tengo rojo. Vale, ya está. Ahora le voy a echar detergente. Sí, echa más. Madre mía, eso es mucho. Échale más. Así. Ya está. Me he pasado. Creo yo. ¿Qué se hace? Un fail. ¿Cómo que te lo he dicho? Te he dicho que este detergente, con el detergente nunca va a salir. Sí que Eso no sale. Yo no sé si vídeo. Échale más, ahí, échale. Pero hay que echarle poco a poco, hijo mía. Hijo mía. Parece que le has echado mucho. Ya está, Asher, tú lo has hecho demasiado. Tú ya no vas a salir para ayudar. Sí, claro, ahora. Madre mía. ¿Qué no se hace con este detergente? Un fail. Mira, se hace. Échale más. ¡Bájame la llave! Se hace más líquido aún. ¡Hola! Muy mal. Se hace más líquido de lo que está. Pues no se hace. ¿A qué ¿Qué? sabes si está demasiado? ¿Eh? Si yo le echa poquísimo. Sí, demasiado, claro. Demasiado
sea para la cola que habéis echado. Pero le he hecho más cola. Le echamos más cola. Que no va a salir. Échalo porque si no, no va a salir. He echado por si acaso. No tenías otro detergente. Échale el azul, nunca va a azul es este. Échale. Tú dime. Que no puede. Esto está Sí que va, mira. Lo tuyo. Club. Tú dime ya que yo me paso. Au. Ya, no más. ¿Quieres cuando se hace con el tío? Porque había pocas cosas. ¿Ya? Ya. O sea, que Tú echa, Balto. ¿Ya? No quiero tocarlo. Te da asco. Es verdad, sale un poco. No sale. Mira. Ya está. Quedaba bonito. Estaba quedando con la emoción. El mío. Échame. A ver si lo voy a echar. Parece el líquido. Parece el líquido ese. Bastante más líquido. ¡Muy mal! ¿Qué culpa tengo yo? ¿No tienes otro detergente que no sea azul? Es que has dicho tu azul. Es que lo tienes más, ¿verdad? Por eso Que haya con el detergente se hace más líquido. No, este detergente no es. Es un azul fuerte. O flojo. ¿Cuántos minutos llevamos? Llevamos 6 minutos, Madre. Mire qué efecto, vale. Yo voy a echar más esto. Mira, Aunque eso es una mierda. Porque si no... Así tardas 30 horas. tú lo que le has echado, usa una cola. Madre mía, esta mierda. Oye, yo lo voy a abrir, ¿eh? ¿Será que no puedo echar? Yo lo abro, mejor abrirlo. Ya, la serie casi. Sí, casi. Madre, cómo vuela. ¡Ese! ¡No eches más! ¡Yo! Madre. A ver. Está saliendo más o menos, ¿eh? Ahora está bien. Aquí abajo. Os lo he dicho. Hay uno más grande, mira. ¿Este detergente qué? No me has dicho nada. No he dicho nada. Nacho, de detergente, por este traigo detergente. No, ahora es que... A ver, ¿ponía detergente? Sí, ponía detergente oro. Oro, ya está. Sí. Pone ingredientes, detergente. Pues puede que se cagaba. ¡Madre, Arias! Vas a gastar todo el bote. Oiga, es mío. Mira yo. ¡Llorino! ¿Y tú le echas mano? Sí. No, esta. Dame un poco más, porfa. ¿Qué poco? ¿Qué anda? Sí, un poco. A ver si me haces como la Valeria. Que no sea... ¿Qué te digo? Más o menos, ¿eh? Llevamos 9 minutos, ¿eh? Y ya lleva purpurina y todo. Ya purpurina, ¿eh? Te quedas con las ganas. Imagina que se haga del daño a mi mano. Una niña se pone, no tengo bol, pues agua así y ya está. ¡No! Que no sé qué es eso. Madre mía, tranquilo. Madre, le echo medio bote. Madre mía, esto se va a gastar ya. Porque esto se queda 30 horas.
ver, este jamón no sirve para hacer eso. ¿Eh? No sirve para hacer slimes. Ojo, hay que remover mucho. Dice. Mentira, una niña hace así y ya está. Para dar el vídeo estarás removiendo más. Ayer que no vamos a quedar 30 minutos aquí. ¿Qué hora es? 20. Llevamos 10 minutos. ¡Qué asco, ayer! Oye, Luego hay bueno. Bueno, pues eso. le puse mi casa y le he hecho líquido de lentillas. A esto. ¿Vos te has el líquido de lentillas? Pues sí, ¿Eh? pues sí. Vas a ver. Ah, que sí, porque necesitaba bicarbonato de etanol. Coño, por eso que tengo bicarbonato. ¿Se puede hacer? ¡Yori! ¡Falta! Ve ahora, ve ahora. No, por favor, te espero. ¿Y para qué quieres esto? ¿Eh? Si esto con bicarbonato no me hace nada. Que sí, sí que hace. ¿El jamón este? Sí, con bicarbonato sí que hace. Tú pídele. En la mano, ya está. Rápido, que te va. Luego dame. Que no vale. Bicarbonato no vale 30 céntimos. Mira falta. esto, madre mía. Corta el vídeo. Hola chicos. Bueno, seguro que como habéis visto el vídeo, os estáis preguntando ¿cómo quedó el slime de la Yanira y cómo quedó el slime de Balta? Bueno, yo tampoco no lo sé y por eso cuando les pregunte si le han quedado el slime cómo, os lo va a enseñar en el anterior vídeo. Bueno, a mí me ha quedado así, de estirable, porque claro, le he echado bicarbonato y líquido de lentillas, ¿vale? Y se ha quedado muy, pero que muy estirable. Si está haciendo mucho ruido, es la tele, que claro, está viendo el verano. Mira. Voy a hacer una pompolla. No sé. Voy a ir a por los ingredientes que les he echado. Bueno, aquí tengo los ingredientes que estaba haciendo. Que mirad, mi cola está hasta aquí, que ya la estáis viendo seguro, hasta aquí, menos de la mitad, que aún me queda para hacer otro vídeo en YouTube para hacer slime. Y también tengo muy poca purpurina, pero me vale para un slime. Y bueno, es lo que estaba haciendo. Como me quedaba esto, solo esto. En serio, os lo digo de verdad. Esto de bicarbonato se le he echado y ya está. Y mirad cómo se ha hecho. Bueno, al principio le he echado a esta medida de bicarbonato. ¿Lo veis? Que era muy pequeñito. Pero a medida que le estaba echando cola, me ha quedado así de grande y con esto junto pues se ha hecho agrandando. Y bueno, le he estado amasando y amasando y se ha quedado pues bien. Bueno, que quería deciros que ha salido un fail total en el slime. Bueno, volveremos a intentarlo yo con la cola que tengo y la purpurina para hacer un slime. Y bueno, espero que os haya gustado este vídeo, darle muchos likes, suscribiros sobre todo que es gratis y darle a la campanita para que os lleguen todas las notificaciones y no os perdáis ningún vídeo mío. Adiós.